हाँ? आपने भेज कोई? सुनो, आपने पुलिस को आपने भेज कोई? हाँ? আপনারা বাইরে থেকে লোক দিতেছে, भेज कोई, भेज না রে। আরে আপনি পুলিশ, আপনি भेज कोई? আরে দাঁড়ান, আপনি भेज कोई? আরে আপনার নাম কি? আরে आप dress code के प्रूफ कोई আপনি? हाँ? আপনি প্রুফ কই? কই আপনার প্রুফ কই? আপনার নেম প্লেট কই? Name plate? Candidate Bipin Debbarma nono ang tini sanani muchungo. Nwng bahai khe kok swngkha je thansani word, nwng bahai khe silcha mankha je chini bubagrano, nwng sak sakno naidi naikha, ha? Mafia giri, gunda giri nwng sak sakno naina naikha. Tini ei Tripura rajyo o, TTADC o je chongmari batai thani, Gulagati rogo silai manjakha, mafia dakha, sara Tripura o norok ADC area o mafia dakha hai se. Jaga jaga o norok wansa rokno twi, general area ni borok no twi, tini Tiprasa rokni voter o thangwi norok hangama khlai kha hai se. Nwng oboni jobab riwi de mano? Jotono lamsugo Sikra Live Daily channel o chwng tini norokni bagwi kwbangma nangkukma update tubui phaijaokha. Number 1, Bubagrano jail bisingo chopmani AI. Number 2, BJP party khaini Tiprasa leaders no butharna bagwi silai balnai botolok domki rimani. Number 3, ADC o bo party bwswk seat bai kwplai wngno. Number 4, election vote ni salo fake police phaiwi disturb khaimani. Number 5, Bipin Debbarma Tipra Motha party ni thansa tongmung hamya gunda Bubagrano hamya chaya hwnwi yasi suri kok samani no reply rwjakmani. Aborokno karwi bo bisingo teibo update no rwjaknai, full video kaham khe nai share khaina ta pokdi. Sal kisa swkango CM Manik Sahani photo no AI bai edit khlai Bubagrano khulumjak khai social media o photo viral wngmani dartino jorani news channel ni Dara Mongol no majra beri police rok romwi twlangkha. Haiphano amoni ulo Dara Mongol teisa yogwi bo phaikha bini mungsa hamya chaya khaima kwrwini bagwino. Phiyaba tabuk hinkhai Bubagrani photo no sabojani AI bai edit khlai jail bisingo chopjak khaino social media o viral khai tongkha. Tei o AI bai swnamjak photo no sabo viral khai hwnwi kaham khe naikhe Bipin Debbarma ni mung swijak ID se nuksio. Hinkhe abono satai kwlaio Bipin Debbarma da AI bai photo swnamwi Bubagrano lachimung rwi tongmani kwlai khna. Tei o Bipin Debbarma Facebook ID ni bwkhakni social media o AI bai swnamjak Bubagrani photo viral wngma yagulono tabuk e Bipin eba khe original Bipin Debbarma sak baithang Facebook post khlai saka, sabojani ani mung tei photo no use khlai Facebook o hamya photo viral khai tongkha, abo kahai viral rokno ang ekdom chajakya, support khlaiya. Amo ani Facebook ID ya, abo buini fake ID si. Bipin Debbarma sak baithang e hamya photo viral khaimani kwrwi, bini mung tei photo bai fake ID swnamjak se hwnwi no kok sapaimani nukjakha. But kubui kok sana thangkhe Bubagrani photo no amo haikhe hamya swnamwi viral khainai amo kebo ya, BJP party khainai borokni bisingo no wngwi mano hwnwi chini uansukma mote. Tabuk social media e kagoj lapsa kuphur markheno viral wngwi tongkha, amoni dartino BJP party khainai Tiprasa leaders rok thwi chai maya hopung sabung wana chintao wnglaijak. Tangwi hinba e kagoj kuphur jagani swijak kokthai belaino mar danger. A bagwi BJP party khainai Tiprasa leaders rok tabuk markheno kirilaijak. Tei e kagoj kuphur jaga swijak rok wngkha, ADC vote paikhe je BJP party khainai Tiprasa leaders no khoroksa phano yakar glak, TTAADC kwmarwi TADC swnamna uansuk tongnai BJP party ni Tiprasa leaders no butharnai borokni mung Bikas, Bipin, Prosenjit, Rebati, Animesh, Bidyut, James Scott, Khokesh, Tapas, Sodagor, Ananto, Bilu, David, Rajesh, Sukla, Debachandra, Atul. Aborokno karwi BJP party khainai teibo kwbangma Tiprasa leaders tongo, kebono yakar glak, jotono butharjaknai. Chwng 531 eba 531 amswk jon borok silai balnai bodol phaijak, chwng kebono kiriya. E kagoj kuphur jaga amo hai kheno swijak tei domki rimani nukjakha. Amoni dartino BJP party khainai Tiprasa leaders rok tabuk salbrumno thwi chai maya wana chinta wnglaijak, phataro thangma jora da kebo bai mungsa se khlai butharjakno hwnwi. Tei o kagoj kuphur jaga swijak nukmani bwswk kubui wngno amole chwngbo siya saimanya. Jodi kubuino wngwi tongkhe BJP party khainai Tiprasa leaders rokni life belaino kirima singsa jaga kwlaijak. Jodi amo fake tatal chengrai hwnkhe to nang nungya kok hwnwino bad khlai khibi rimani chao. So chini dara baitol tei mwnaisong norlai tamo uansuk abo real kubui soi soi domki rimani da kwlaikhe eba haino chengra tatal da wngkhana nini khani uansukma comment khe sadi. Norok e kagoj kuphur swijakno teibo kaham khe mokol baithang pore muchung khe chini WhatsApp group o habwi naidi channel jagao link comment jaga pin khaijak. Okay, phari chini next update jaga. ADC ni election vote to lai paikha, tabuk result rwna simi baki tongsio. Abagwi jotono janija party kwplai wngnai hinwi no khao uansuklai tongmani nukjak tongkha. Laithani salo Tipra Mothani Rajeshwar Debbarmano Facebook post khaimani nukha, election result ni salo Tipra Motha 28 ta ni 28 ta seat jagano kwplai wngnai hinwi tei Dara David Murasing no bahaino post khai samani eba post khaimani nukha, Tipra Motha rok 24 ta seat bai kwplai wngnai, BJP charta seat manai hinwi. But tei khaksa bwkhago BJP party ni borok bahaino amono salai tongo, taklai ADC o BJP party no sorkar o achuk sinai, sorkar phaisinai, chwng BJP rok 20 ta seat bai kwplai wngnai, Tipra Motha rok noita seat se manai hinwi no BJP party khainai rokbo salai tongmani nukjakha. Phiyaba saboni kok bwswk jora tei kubui wngno, amo jorano kok sachinai. O jora tei bisi ler glak kha, khwna salsa tongkha hinkhe no result rinani jora se sokphaikha. Sudu khwna salsa se tongsio election vote result rinani. Tabuk Tipra Motha, BJP, CPIM, IPFT, Congress joto party no bwkha kwlwi laijak o election result no uansukwi. Example, chwng agi cherai o madhyamik ni result or 12 final ni result naisingwi thuichai maya bwkha kwlwima kahaino joto politics party khainai bo tabuk ekdom markhe no bwkha kwlwijak, 17 April salmari sabo pass wngno sabo fail wngno hwnwi markhe bwkha kwlwijak. So chini dara baitol tei mwnaisok norok tamo uansuk, ADC o bo party bo sorkar achuknai hinwi nwng kha khlai ba uansuk. Tipra Motha party tei waisa ADC o sorkar chanai, sorkar o achuknai hinwi nwng khao chong tong khe o video no share khai comment khai rwlai di. Jodi no BJP party taklai ADC o sorkar achuk sinai eba sorkar phaisinai hinwi khao chong kha ba comment khe sana ta pokdi. Laithangjak 12 April election vote ni salo real police dai eba fake police buini vote rima jaga dol dol khe habwi vote rinai rokno kebengwi tongmani nukjakha. Tei o police rokni dress o mung plate swijakbo kwrwi, amoni dartino a vote rinai Tiprasa lukurok fake police chalak hwnwi khorang tisamani bo nukjakha. So hinkhe norokbo a mangpili kisa nai comment khe salai di, amorok real police da wngma kwlaikha eba khe fake police da wngkhana. Yaklo chwng norokno teibo kwbangma update rinai, norok swkang puila o footage naidi, amo real police da fake police. হ্যাঁ? আপনি বেশ কই? শুনুন, আপনি পুলিশ কই? আপনি বেশ কই? হ্যাঁ? আপনারা বাইরে থেকে লোক দিতেছে। বেশ কই? বেশ নাই রে। আরে আপনার পুলিশ, আপনি বেশ কই? আরে দাঁড়ান, আপনি বেশ কই? আরে আপনার নাম কি? আরে আপনি ড্রেস কোড করে প্রুফ কই আপনি? হ্যাঁ? আপনি প্রুফ কই? কই আপনার প্রুফ কই? আপনার নেম প্লেট কই? Name plate? Name plate কই? নেম প্লেট কই আপনারা? হ্যাঁ? নেম প্লেট কই আপনারা? কই আপনার নেম প্লেট? এই, কই? হ্যাঁ? নেম প্লেট কই আপনার? Nok sinta khaidi, nok sinta khaidi, nok sinta khaidi bana. এই, হ্যাঁ, তুমি বাইরে। আরে, তোমরার কারণে আজকে এই গন্ডগোল। বাইরে, বাইরে। তুমি ভিতর ঢুকে গেলে, তুমি ভিতর ঢুকে গেলে। হারামজাদা, তোমরার কারণে আজকে শান্তিভাবে ভোট দিতেছে। আরে ভাই, সকাল থেকে শান্তিভাবে ওই লাস্ট মিনিটে কেন? হ্যাঁ? আরে, শান্তিভাবে ভোট দিতেছে, লাস্ট মিনিটে ঢুকবো, এই উস্কানি করে। সকাল থেকে কোনো ডিস্টার্ব হইতেছে, লাস্ট মিনিটে আপনারা কে ডিউটি করেন? এই, এই, তাহলে, তাহলে, যা, তাহলে, তাহলে। তাহলে, তাহলে, তাহলে। ভোট দিছে না, এলে যা। ভোট দিছে না, এলে যা। ওই, তাহলে, তাহলে। Norok joto hinkhe kaham khe nugwino mankha na, police hinwi le gosilaio, dress o le mungsa plate mungsa thepajakya. Niyom rule ni mote khai joto police rokni dress o mung rijak eba mung thepajak tongna nango, but amo le mungsa kwrwi mungsa thepajakya borokni e dress jagao. Chwng joto saimano Minister Animesh Debbarma court case khaimani MLA Ranjit Debbarma ni mungwi. But MLA Ranjit Debbarma i Minister Animesh Debbarma no mungsa phano se kirijakya, bo tamo khlai mana tong khlai tung, ang bo taklai minister ni kok se hamya chaya sao, taklai minister hinjamale Animesh Debbarma tamoni bwkha dukhu nangjak ba, MLA Ranjit Debbarma abo hai khlai se takla no lachung ri tongmani nuksio. But kokle amo se MLA Ranjit Debbarma bo takla, bo thunta thunti, bo khwnai kwrwi thunta takla minister ni kokno sawi tongma kwlai kheno amo joto 30 April salmari no sawi mansinai, nugwi mansinai. Wngya khe MLA Ranjit Debbarma bono Minister Animesh Debbarma no ulta case riwi mano. Bwskang jora MLA Ranjit Debbarma tamo step nano joto update manwi tongna bagwi video no share khai, subscribe khai logi tongdi. And content creator Madhubi ni kok to nor joto saimanjano wngna gunda rok bai bujagwi tabuk buma bwsano hospital o kwlaijak sak hamya. Amoni ulo phano Madhubi no tabuk bo bui bwtharna bagwi je a gunda rok domki rwlai tongmani tabuk kok kasai tongkha. And chini jotoni paithak update wngkha, laijak salo Bipin Debbarma sao Tipra Motha rok thansa hwnwi le kok sao, kok tisao, borokni thansa se kwrwi, thansa ni mungwi daily yak tise bulai mang se tongo. Abo hai khlaino bubagrano yasi suri hamya chaya khe kok sakha Bipin Debbarma. A bagwi i takhuk bahaino tabuk reply rwi khorang tisamani nukjakha Bipin Debbarma chalak phajil sakni tongmung haimano khe mungsa phano kok sarakya, yago silai twi, bom twi, mafia gunda twi, buino hamya chaya khaimani amo khe tangwi saya, joto proof evidence chini aro sophaijak hwnwi i takhuk khorang tisakha. O kokrokno badwibo teibo kwbangma bisini hamya chaya Bipin Debbarma tongmung haimani kok sawino i takhuk khorang tisakha. So chini dara baitolni mwnaisong norok hwnkhe full video kaham nai share khe laidi, joto Tiprasa lukuno kaham haimani nugwi saimanang thung. Sanja kaham, haya khe ba hor kaham. Norokno ang jotono tini kaisa video no twi ang tini kok kaisa sanani ma phaikha. Belai kheno uanama sincha hai se. Khoroksa candidate BJP ni borom gwnang Bipin Debbarma je bubagrano allegation khlaimani, thansa ni word no tisamani, je bubagrano question khlaikha, norokni thansa boro tong, Tiprasa bai Tiprasa bwlaima omono thansa hinwi swngo. Tini ang sanani muchungo hai se. Candidate Bipin Debbarma nono ang tini sanani muchungo. Nwng bahai khe kok swngkha je thansa ni word, nwng bahai khe silcha mankha je chini bubagrano, nwng sak sakno naidi naikha, ha? Mafia giri, gunda giri nwng sak sakno naina naikha. Tini ei Tripura rajyo o, TTADC o je chongmari batai thani, Gulagati rogo silai manjakha, mafia dakha. Sara Tripura o norok ADC area o mafia dakha hai se. Jaga jaga o norok wansa rokno twi, general area ni borok no twi, tini Tiprasa rokni voter o thangwi norok hangama khlaikha hai se. Nwng oboni jobab riwi de mano? Nwng bahai khe saimankha tini bubagra Supremo tini oboni jobab ma rinai hinwi? Tini ei khoroksa nwng Tiprasa wngwi, Tiprasa ni biruddhe nwng tini, ei nwng khoroksa Tiprasa wngwi, Tiprasa ni kok norok kundino saya hai se. Nwng bahai khe sak sakno Tiprasa hin sarak? Bahai khe sarak nwng Tiprasa hinwi? Lasi ri norok hai se. Tini omo hai khe kunu khonno chini bubagrani uporo nwng ottasa, ottasa haya khe ba bubagrani uporo sob somoi attack khlai hai se. Nwng siniya hai se. Nongni Supremo sabo? Professor Doctor Manik Saha. Ha? Buini dophani borokno norok, nijini dophani borok hai khe norok manikha hai se. Buini buphano norok bupha hini manikha hai se. Tini ei Doctor Professor Manik Saha, Tripura ni Chief Minister, tini chirigwi tongo hai se norok sabka sath sabka bikas hinwi. Tini norok jodi sabka sath sabka bikas wngkha hwnkhe Tiprasani manthai sokte boro tong? Tini omono jobab riwi de mano? Tini sabka sath sabka bikas wngkha hwnkhe jaga jaga thangwi attack khlaikha norok. Tini Gulagati o norok silai manjak hai se. Proof soho news o kajak. Lachiya norok. Tini jaga jaga o norok mafia giri khlaiwi tini jaga jaga o norok attack khlai rw hai se. Oboni jobab sabo rinai? Sabo rinai? Nwng Bipin Debbarma rinai na Professor Doctor Manik Saha? इसका जवाब कौन देगा जो माफिया गिरी लेके ADC election पे बंदूक लेकर आया है, इसका जवाब कौन देगा? जवाब देना चाहिए आप लोगों को, जवाब देना पड़ेगा। Jobab ma rinai hai se. Jobab riya khe kunu khono chwngbo kom tongnai hai se. Tini Tiprasa bai Tiprasa no sa walai ri. Tiprasa bai Tiprasa no norok se walai ri hai se. Tiprasa bai Tiprasa no norok se bulai ri hai se. Tini norok sak sak no oro thangwi attack khlai, oro thangwi attack khlai. Norok tini sak sak ur nangkha hwnkhe tini sabono dusi ri norok? Bubagrano. Tipra Mothani upor allegation khlaio. Norok sak baithang wansugwi naidi hai se. Norok tini je samung khlaikha, je pothe norok thangkha, tini silai klangwi mafia giri khlaikha, kwbangma Gulagati ya Takarjala rogo silai guri kogikha, oboni jobab sabo rinai? Chini Tiprasarokno guli khaikha, oboni jawab sao rinai? Oboni jawab ma rinai hai se. जवाब देना पड़ेगा बिपिन देबबर्मा आपको। प्रोफेसर माणिक साहा जी, आपको भी जवाब देना पड़ेगा। जो बंदूक लेके गोली मारा है हम तिपरासा के ऊपर में, इसका जवाब आप लोग को देना पड़ेगा। Tini bahai khe sawi tong norok? Lachiya de? Khoroksa Tiprasa wngwi, Tiprasani kokno norok kuni jibono saya hai se. Norok kuni jibono chini rwng swrwngnaini bagwi kok sade saka, kunu jibono saya hai se. Norok chini Tiprasarokni manthai soktaino twi, chini Roman script no twi, je chini Tiprasarok, je Tiprasarok sani tongmani, oboni upore kunu kok de saka? Nwng Tiprasa wngwi nwng lachi de hai se. Buini gulam, buini tolao tongnai, chwng kunu jibono Tiprasa wngwi, o hani bwsa wngwi, chini odhikar no chwng nango hai se, buini gulam chwng kunu jibono wngnani thangya hai se. Norok ahai borok lachinani nango, pus poisa no hamjago, rang puisa no hamjago, Tiprasa mwthangjaknai, namo bai Tiprasa chawi thangnai. Norok sak baithang chanani bagwi norok tini jaga jaga o norok candidate bwchawi election khlaiwi tini jaga jaga o dongso khlai rikha hai se. Chini Tiprasarokno bukha tokha, chini Tiprasarokno guli khaikha norok. Teibo phano se norok sak sak norok ur phnangwi sak sak dukhu manwi norok tini sak sak khlaiwi tini chini bubagrano se jawab sano. Chwng Tiprasarok siwo hai se, chini Tiprasarok siwo hai se. O Tripura rajyo o, o Bharat borsho o tini e BJP party sabka saath sabka bikas. Saboni sabka saath, saboni sabka bikas? Ha? Saboni logi tongkha ba norok? Saboni kaham khlaikha? Tiprasani kaham khlaikha? Tiprasani kaham khlaikha hwnkhe tini omo hai wngna nanglakha mo hai se. Tini ADC o omo hai khlai tong nanglo chini Tiprasarok. Tini chini Tiprasarok o jwngjalo kwrwngna nanglakha mo hai se. Tini norok kaham kwrwng jodi sabka saath sabka bikas hini jotono naikha hwnkhe, kok bai chini sabka saath sabka bikas sama bai wngya. Tini onek Tiprasarok, maximum Tiprasarok tabukbo tongo hai se. Siya, o siyani karone dukhu manwi haikha. Aswk bosor, 70 bosorni sai rajniti khlaiwi chini Tiprasarokni hate dophano swngmaya. O hate dophano sekjakkha. O 70 bosoro tak phano chini Tiprasarok e Jumala party o, e Batparokni party o tak phano kwrwngwi tongo hai se. Tini Tiprasano thokokna sini se. Tini Tiprasani bagwi hamya sana sini se. Tini o kok sakha hwnkhe o khoroksa khoroknwi Tiprasarok chwngnono hamya sao hai se. Tini je wngwi tongmani, je khlaijak tongmani, teini dino tamo wngno norok sai de man? Ha? Tini ADC o habwi, buini dophani borok tini habwi, chini borokno, chini borokni bukha tokha chini borokno party office sokchakha. Jawab sabo rinai? Ha? Sabo rinai? Buini general area ni phaiwi tini jaga jaga ur phrangkha, jawab sabo rinai? Oboni jawab Bipin Debbarma nwng jawab ma rinai hai se. Tini chini Maharaj Supremo no nwng tini tamsa Rajbari se jawab dena parega. Jawab Rajbari ni sini hai se. Jawab sara Tiprasarok se rinai norokno. O Tiprasani jawab norok mannai hai se. Ta wansuk de. Election bwchakha, power tubui, rang puisa tubui, lakh lakh koti koti hikba jaga jaga thangwi joining khlai rikha, fake joining khlai rikha, norok jiti thangani hinwi. O Tiprasani thansa, o Tiprasani ekota, kunu jibono kumaglak hai se. Norok kahai masa maknwi bai, norok kahai rang puisa painai bai, bwswkno rang puisa painai hai se. Bwswk painai, rang puisa bai chini borokno pai maya hai se. Hate dophano mwthangnani bagwi tini rang puisa bai chini Tiprasarok paijakya hai se. Norok rang puisa paiwi, norok danga phnangkha, norok rang puisa paiwi chini borok bai borokno attack khlai rikha, silai rikha. Tabuk bo sai tongkha norok hai se. Aboni bagwi chini Tiprasarok thansa tongdi, ekota tongdi hai se. Omo hai borokno chwng jawab ma rinai hai se. Chwng kunu jibono chini o thansano chwng swbaina riglak. Tini nwng hai Bipin Debbarma hajar asani hajar thangnai hai se. O hate dopha tongnani nangnai hai se kwrwng kwrwng. Aboni bagwi o hate dophano chwng kunu jibono norokni o phaltu giri bai chwng kunu jibono o hate dophano phalna riglak. Omo sawi no aswk nang tong hai se.